Kita lebih senang duduk dengan majlis zikir. Kalau zikir, senangnya kita. Acara rotibul hadat, majlis rotibul hadat. Senang kita duduk dalam majlis rotibul hadat. Duduk belajar baca Quran, ngaji gitu, senang. Baca zikir apa? Sama, senang kita duduk. Baca zikir apa? Majlis maulid, senang kita duduk dalam majlis maulid. Tapi ketika duduk dalam majlis fikih, teman kita. Jangan-jangan apa? Jangan-jangan setan menggoda kita orang, menipu daya kita. Sehingga apa? Kita berpikir majlis rotib, majlis zikir, majlis maulid itu lebih baik daripada kita duduk dalam majlis taklim mempelajari ilmu agama. Tujuannya apa? Supaya ibadah kita tadi tidak sah terus. Kita pikir, dengan zikir, masya Allah, dengan zikir kita jadi orang baik, dengan baca maulid jadi orang baik. Itu yang diinginkan oleh syaitan. Sehingga tahu-tahunya wudhunya tidak selama ini, sholatnya tidak benar, ibadahnya tidak benar, istinjanya tidak benar, cara menghilangkan najis tidak benar. Na'udzubillah. Habib Zain bin Ibrahim bin Ismail, mata Allah bijullah hayati, beliau mengatakan an Yahya an Ibn Abi Kathir rahimahullah ta'ala fi qouli ta'ala wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadawati wal 'ashi yuriduna wajha qal hiya majlisul fikih. Diriwayatkan daripada Yahya bin Abi Kathir rahimahullah, beliau menafsirkan ayat Quran wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadawati wal 'ashi yuriduna wajha. Wasbir nafsaka, sabarlah engkau bersama orang-orang yang mengajak kepada Tuhan mereka, baik pagi hari maupun petang hari, yang mengharapkan ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini perintah untuk kita sabar bersama mereka, orang yang senantiasa mengajak ke jalan Allah. Siapa mereka sabar di sini maksudnya? Ia majlis fikih. Hendaklah kalian sabar duduk di dalam majlis ilmu fikih yang mengajarkan bagaimana tata cara ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi memang perintah Allah Subhanahu wa ta'ala untuk kita bersabar. Artinya sabar di sini penjelasan kepada kita memang soleh. Memang jiwa kita ini selalu enggan untuk duduk dalam majlis ilmu. Jiwa kita ini enggan untuk duduk bersama orang-orang yang dekat sama Allah. Jiwa kita ini enggan untuk mempelajari syariat, enggan, wabil khusus ilmu fikih. Makanya Allah katakan sabar. Sabar kau duduk bersama mereka, duduk di dalam majlis-majlis ilmu fikih. Sabar. Dan makanya kalau kita tengok di zaman kita sekarang ini, nak galak duduk dalam majlis ilmu fikih. Berapa banyak majlis-majlis itu nada? Anak tahu belajar ilmu fikih sini buka majlis, ada. Bukan ilmu lain Habib kata Ustaz. Belajar apa? Tafsir belajar hadis belajar tauhid Itu yang diinginkan oleh mereka orang. Pengennya belajar yang tinggi-tinggi. Belajar ilmu fikih, galak. Tapi ada bahasa mereka tu tak belajar ilmu fikih itu. Kenapa? Karena pasti akan bersinggungan. Bersinggungan apa siapa? Aman-aman. Bersinggungan apa dia sebagai mau tidak terima? Ya buya mau tidak terima itu. Artinya dia tidak terima syariat. Dia tidak mau amal ibadah dia dibenarkan. Itu artinya nyinggung setan. Setan itu tidak galak, kita ibadah itu benar tidak galak. Setan itu pengennya kita itu ibadah yang sanggup kita benar. Sehingga selama dia ibadah, amal dia tidak akan diterima oleh Allah. Makanya hati-hati bagi diri kita. Wa an Abdullah ibn Umar an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala al-masjid fara'a majlisain ahadul majlisain yad'una Allah wa yarghabuna ilayh wal akhar yata'allamuna fiqha wa yu'allimun. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala majlisaini 'ala al-khair ahaduhuma afdal min al-akhar. Amma haulai fayunallahu wa yarghabuna ilaih in syaa'a a'dahum wa in syaa'a manahum wa amma haula fayata'allamuna wa yu'allimul jahil
wa inna ma bu'ithu mu'alliman wa haula'i afdal. Wa atahum hatta jalasa ma'ahum. Akhraj Ibnu Majah fi sunanihi wa Darimi fi musnadihi wa ghairihima. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam masjid bersama para sahabat, para majlisan. Di dalam majlis itu Rasulullah melihat ada orang lagi majlis, ada dua majlis di situ. Ahadu majlisain yad'un Allah yarqubuna. Salah sikap majlis tersebut, mereka mengajak berdoa bersama, mendekatkan diri kepada Allah bersama. Artinya majlis berzikir bersama, mengajak mereka untuk berdekatan kepada Allah. Wal akhar, sikap lagi majlis yata'allamuna fiqh wa yu'allimun. Mereka mempelajari fikih dan mengajarkan ilmu fikih. Dua majlis. Jadi di masjid itu Rasulullah nyingok ada dua majlis. Dua majlis ini dinyingok oleh Rasulullah. Yang sikap lagi berzikir, berdoa bersama, mengajak mereka untuk mendekatkan diri kepada Allah. Yang sikap mempelajari ilmu fikih dan mengajarkan ilmu fikih. Apa kata Rasulullah? Kalla majlisnya al-khair. Dua-duanya ini majlis ini sama-sama baik kata Rasulullah. Ada ahaduhum ma'adham al-akhar, tapi kata Rasulullah salah sikap di antara majlis ini ada yang lebih baik. Ada yang lebih baik kata Rasulullah. Amma haula, yang sikap ini fayad'un Allah wa yarqubuna ilaih. Berzikir, berdoa bersama kepada Allah Subhanahu wa taala, insya'atuhum wa insya'manahum. Jika Allah berkehendak untuk memberikan kepada mereka, Allah berikan kepada mereka. Jika Allah tidak berkehendak untuk memberikan mereka, maka Allah tidak akan berikan apa yang mereka minta. Wa amma haula, kata Rasulullah, yang sikap lagi kata Rasulullah, fa yata'allamuna wa ya'allamul jahil. Yang sikap lagi mereka mempelajari fikih dan mengajarkan kepada orang-orang yang tidak memahami ilmu fikih. Lalu Rasulullah mengatakan, wa inna ma bu'ithu mu'alliman, aku diajarkan oleh Allah, diutus oleh Allah sebagai mengajarkan. Sebagai orang yang mengajarkan agama. Wa haulai afdal. Dan mereka itu yang lebih afdal. Makanya ketika kita mempelajari ilmu fikih itu luar biasa, ikhwan. Ilmu yang mengajarkan kita untuk mengerti bagaimana tata cara ibadah kita kepada Allah yang benar. Aku banyak ulama galak mempelajari ilmu fikih ini. Senangnya belajar ilmu tasawuf, tafsir, hadis. Itu yang mereka senang. Tapi padahal belajar ilmu fikih itu lebih penting. Sampai Rasulullah SAW ngomongkan buat aku nih lagi diutus oleh Allah sebagai pengajar, mu'alliman, kata Rasulullah. Menunjukkan belajar ilmu fikih itu penting, sangat penting untuk belajar ilmu fikih. Sangat penting untuk kita belajar ilmu fikih. Supaya apa? Supaya ibadah kita manfaatahum hatta jalasa ma'ahum. Apa yang dilakukan Rasulullah? Rasulullah mendatangi mereka yang belajar ilmu fikih lalu berduduk bersama mereka orang. Nah ini apa yang dilakukan oleh Rasulullah ini menjadikan tarbiyah bagi kita, pendidikan bagi kita. Apa? Mereka salafus sholihin itu selalu mencari yang terbaik di antara yang baik. Salaf kita itu selalu mencari yang terbaik di antara yang baik. Gawe mereka itu para salaf itu selalu yang bagus gawe. Jarang tidak bagus. Tapi mereka berusaha untuk mencari yang terbaik di antara yang baik. Contoh, misal ba'dal maghrib kita biasa berzikir kepada Allah, biasa baca Quran, biasa baca Ratibul Haddad, biasa kita belajar seperti itu. Suatu saat ada tamu. Ketika ada tamu tersebut, apa yang terjadi? Apa yang lebih Allah? Kita tinggal ke tamu, kemudian kita zikir, atau kita tinggal ke zikir kita, melayani tamu? Mana yang lebih Allah? Tinggalkan majlis kita, tinggalkan zikir kita, melayani tamu. Padahal dua-duanya bagus, tapi mereka mencari yang lebih bagus dan begitu. Begitu juga dalam hidup itu, ikhwan. Itu nih hidup singkat. Itu ini hidup tidak selama-lamanya, singkat, ikhwan. Makanya mereka orang salihin itu di dalam belajar ilmu fikih ini. Ingatkan ini satu contoh, satu intibaran, maju ke depan, maju ke depan ini. Maju ke depan. Itu siapa namanya?
Yang di depan. Dari belakang yang kalau di itu dia. Agak maju, nggak tahu, maju. Apa sudah di sini tahu. Di pondok pesantren, pondok, kitab satu contoh ini pelajaran, kitab yang dipelajari dalam kitab fikih. Kitab itulah kitab Safinatun Najah, kitab Fathul Gharib, kitab Muqaddimah Hadramiyah, kitab Umdah, kitab Zubat, kitab Fathul Mu'in, kitab Minhaj. Kitab yang dipelajari itu dalam kitab fikih itu kan kitab-kitab itulah, tidak kitab-kitab mahal. Padahal kitab fikih ini sangat banyak. Pengarang kitab fikih itu jumlahnya ratusan, bahkan jutaan. Kenapa salaf kita, para ulama kita tidak mau mencari kitab yang lain? Yang lebih gampang dipahami, yang lebih mudah untuk dibaca. Kenapa salaf kita tidak mau? Justru milik kita kitab itulah. Kenapa? Karena mereka salafus shalihin hanya ingin mencari yang sudah mujarrabah, yang sudah terbukti. Dan mereka tidak mau mencoba-coba untuk mencari yang lain. Kenapa? Karena waktu hidup mereka ini, kata mereka itu terbatas. Dan sehingga mereka tidak mau mencari yang lain. Mereka lebih mencari yang mana sudah jelas buktinya. Sehingga mereka mempelajari. Sampai detik ini di pondok-pondok salafus shalihin, pondok-pondok yang memang berakidah sunnah wal jamaah, rata-rata mereka tidak mempelajari kitab-kitab yang lain. Dan kitab-kitab itulah yang dipelajari. Kenapa? Karena waktu terbatas. Begitu juga dari kita ini. Tak salah nak nyoba-nyoba, kita pengen tahu ini, pengen tahu itu. Kenapa nak mencari yang lain yang jelas ada depan mata kita yang sudah terbukti nyata? Keberhasilannya, tidak ada yang tidak berhasil, seluruhnya berhasil. Begitu juga di dalam hidup ini, ikhwan. Ampun. Jangan berusaha untuk mencari yang lain kalau sudah ada yang berbukti. Apalagi belajar fikih. Usahakan untuk kita duduk dalam majlis ta'lim. Jangan kita anggap remeh belajar dalam fikih. Jangan kita anggap remeh dalam belajar duduk majlis ta'lim. Majlis taklim ini luar biasa manfaatnya untuk kita, dampaknya itu luar biasa. Ketika berdampak baik kepada kita, maka uang yang ada di sekitar kita mau tak mau jadi baik. Wabil khusus kita sebagai seorang suami, kita punya bini, ketika kita jadi baik, bini kita otomatis jadi baik. Ketika kita punya anak, maka otomatis anak kita jadi baik juga. Makanya penting untuk majlis taklim. Dan kita juga perhatikan ikhwan kita, budak-budak majlis ini. Bukan kamu banyak yang majlis kita ini. Mana galau? Hilang galau. Tak galak duduk majlis taklim. Dia nggak remeh duduk majlis taklim. Sehingga nak diajak. Sulit untuk duduk majlis taklim. Berulang-ulang kita ajak, sulit untuk majlis taklim. Tapi tadi ngomong kesian kita. Kesian. Tapi ada yang disampaikan pernah, ada yang mengatakan ketika dalam satu riwayat hadis yang menyatakan wa may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din, barang siapa yang diinginkan oleh Allah kebaikan, kata Rasulullah, maka Allah berikan pemahaman dia agama. Artinya ikhwan, jika Allah tidak inginkan kebaikan kepada dia, otomatis Allah akan jauhkan dia dari pemahaman agama. Ketika kita enggan duduk majlis taklim, ketika kita berat untuk duduk majlis taklim, ketika kita berat untuk hadir dalam majlis taklim, mungkin naudzubillah, ya memang Allah tidak inginkan kita duduk majlis taklim. Ya mungkin Allah tidak inginkan kebaikan kepada kita untuk duduk dalam majlis taklim. Harusnya kita takut dengan hal itu. Kalau kita tidak diinginkan oleh Allah untuk duduk majlis taklim, artinya kita di wong yang tidak diinginkan kebaikan oleh Allah. Begitu juga sebaliknya, kalau kita tidak diinginkan kebaikan oleh Allah, kita akan disulitkan oleh Allah untuk duduk dalam majlis taklim.
Naudzubillah min